Ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Siddham. Driki titiang pinaka ngangganin kelas 10 MIPA 3 rikalaning pacentokan Dharma Gita. Wastan titiang Ketut Santiana pinaka pangwacén, lan driki wénten semeton titiang Komang Chandra Tapasila pinaka paneges. Driki titiang sareng kalih jagi matembang kakawin Arjuna Wiwaha, wirama mangda malon. Durus piarsayang. Stuti nireta tulung sinahurang parama arta siwa. Pangastawan Ida Sang Arjuna durung mawasta puput, raris gelis kacawis olih Ida Betara Siwa. Anakku katon abimantanta temuanta kabéh. Uduh cening, cening pianak bapa, I Déwa. Sampun sinah sarat I Déwa, mangkin ngamangguhang makasami. Ana panganu grahanku cadusakti winimbasara. Sané mangkin bapa ngicénin panugrahan kapining déwék ceningé sané marupa candu sakti déwa. Pasupati sastra kastu pangarania nihan wulati. Wantah panah pasupati wastanipun, durus-durusang cening mangkin cingakin panah puniki. Ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om.